Tial second day, ra full special session. Ra ungutru matal lolbira rulau House of Delegate. Anlam mo kodong mo order, uritar beklab, bodot telekle, al mga devong nuwer ra wera do mura order of business era tutaw. Clear ka mo roll call? Speaker Anastasio, Oy. Delegate Arurang, Oy. Delegate Gibbons Jr., Oy. Delegate Culibert, Leader Kanay, Oy. Delegate Kamsong, Delegate Marino, Martian. Vice Speaker Ngiraiwet, Delegate Niratkak Kanay, Oy. Delegate Ongidobl, Oy. Delegate Otobd, Oy. Delegate Lulg, Oy. Delegate Sinsak, Oy. Delegate Swalablay, Martian. Delegate Talay, Oy. Delegate Umetaro. Oy. Mr. Speaker, nganya quorum. Seguida ngaria quorum Vice Speaker como Florida Marbek delegates di tal delegate ngaura muda sabel bay mang excuse te gida ngartia rogui ak marenga suliul lo ak magelo se kom de celebrate la youth there eli na di kemia ngara youth de ngakam lo de ngara dia sabel ngara youth de ak marenga suliul noria youth de delegate top de gam do se embel bay o din un tarakamang al weekend ra sa Saturday Sunday ma eli makbrenga suliu ado mesa kalendering mal light dengan egel bil semal club of tutelel aku ni terga Florida bo ngaulau le do edo more al second day session ra House of Delegate. Speaker kung saule ura ko rimon mabure de Speaker din mabar sa will to tao maumungol na korakaw ora matilila del House of Delegate Speaker by Speaker ngiraiwet ma ako tulkol other gida ngiwala delegate Arurang madi imol delegate el Madam Kanay longer marbek other rogui will total mera marbek other rogui e que demor ser calendar gida ma demor sel 4A sil adoption racional yang hari tablo ng hari bakumul el mega motion adapt kala 10-day journal first regular session. Seguida motion na second day el mala sil journal tigel kongem tungu tiang do hoy untuk tiang la mga Florida. Yaktiran mo utmakla motion girel adoption sil 15-day journal fifth regular speaker. Seguida motion direct el mala tiagi del second journal em la second day tigel kongem bolo sel do hoy untuk Florida. Item 4B mega motion for the fair action regular sil 17-day journal fifth regular session marbol speaker other ngarian temil OIB speaker. Seguida motion en la second day el diferer tiagi del journal tigel kongem el diferer do hoy untuk Namo Jose Florida. Item 5 speaker ang aring tablo communication President El Mergid. Ako otro communication number 18 na number ringi the Vice Secretary Executive Order ringi 444 ang number ringi SSL di mo organizer ang Ministry of Justice. Masel Executive Order 445 ang mo establish sa position ng National Security Coordinator. Mga saya ta otro communication ng President Mergid, ang rule communication ng President Mergid 19 el transmitter rin Mergid el girel seguir el
الولداسول مولا الجير الانترناشونال كوميرشال اربيتريشن سيد سيربلم ساين رينجير الكوتاس كير إذا ملمول مرسل 6 دي غارين مرسل 7 غارين التبلور communication راستيت المرجيل ما قلت له communication راستيت المرجيل نمبر 6 نمبر رينجيل من أخلول بلور angyaur matiaw resolution number 20-6 di regel mergil maka mo mesri obriud o ngingi nga number 7 na number ngi di regel kapira resolution angyaur olbil number ngi 20-07 ispre gamal mol morsel na item 8 ang ariya communication rasenet mergil Makot ko communication na Senator Mergida 26 tiahuk Mergida makalmo mesriya Senate Joint Resolution number 11-1 ST1 Tiragal 27 communication mula Senator Mergida Senate Resolution number 11-18 the information Mergida lo wais lagi lo ser adra Senate namle confirm appointment represent gira la Miss Herman Naidib el mo server Board of Financial Institution Commission sila FIC yakal sila edera direkal nga communication na Senate Mail 28 number ngi direkal information bergi gila Senate Resolution number 11-19 kaya direkal mo confirm may appointment representative gila Mr. Richard L. Miss direkal mo serve Board of Directors of Palau Public Utility Corporation PPUC Illegal 3 years term. Communication 29 Senate Mergida agira di information on Mergida di la Senate Resolution number 11-21 di confirmation appointment representative di la Mr. Jeffrey T. Tim el mo serve la board of PPUC di tiamo 5 years akal sila. Ulabang communication na Senate Mergida espera na Senate Resolution 11-22 kaya di confirmation appointment representative la Mr. Glenn Seat el mo serve el mo dala board EQPB Environmental Quality Protection Board yakal sila edera siya kaya communication na Senate Mergida kita imun mo sila item 8 Florida kabang Sakal ngania privilege boku sakal el time formally recognize la mobile other largid el ngatiang I want to recognize our new legal counsel for the House of Delegate. She is from France, graduated from one of the best law school in the United States. She has chosen to work for the House of Delegate in the 11 Olvira Law. Like to introduce, through our video so everybody can see our new lawyer, Charlotte. Medap Saproto. Ngadia kamentri, kabong delegate ra ngayangan. Speaker Mardi ongital sa eligible browsers credentials ringil mergid lagu impol sa edul sang. I see. No. At the same time, Florida acti wise ralo siya resolution na ambrul mo. Mo so edul sign ringi mo may formally kita hiring yang. Florida take over. So Speaker na ko introduce ang kalpesel adrala ang mugro lang gete kada malmol mo sila item 9. Ang tablo standing committee report under sel item makmumega motion adapt standing committee report number 11-5. Sige na motion. Yung na seconded balar sa standing committee report yang at tukura budget. Oy sige na seconded aware at the discussion sa material sa chairman Ways and Means. Tangak delegate travel orior bol dia report bol kora brief rigidra tial malungi report edo opening with more members edo discussion delegate orior
Umsula tele speaker malungil total morakauma. Vice speaker ma Florida makotokola tigidra delegate arurang lo pangidra dal total. Speaker kami tirara awisin minsa ngali speaker lo riol girela abachet actel president of republic al miskidra sera March 2nd. Introduce simultaneously speaker and introducing by request as speaker ma presenta senate on the same day. Ding wagi seguir el practice speaker el ma presidenta senate ma house ma aranglela a senate kadam lo madengel wasing guk te turn every year kaduk exchange ng arinya melal rageng guk te mela senate lo patel el budget ma kada sera October kadam na la CBA kadam na la continuing budget authority speaker man senate tamle te gali dingi with that same respect the ministry to take gali dre la kanga fiscal year basically kita masadra di 6 months in madera sela la 2021 speaker si ago que develop so de la history de la lo 11 will be ya mo mura we the speaker Maurice means some at least speaker lo bangel bill number 11-18 ya title ini amal belakang ng state era a president tamle authorize appropriate $100,973,673 more al fiscal year 2021 lo bangel sil continuing CBA tegi sil bolero speaker ng mo made la CBA gide continue lo bangel ang gide balance all the way for the rest of the year more September 3rd and el alra Kami tira wisin min speaker amal upload lo bangela president mawele la senate la rak la de la urior ding tingi la wede speaker nged el mom khataklir mo abek la adama ay gam bungi trak lo denge bo humbura report trin kerdebel history test speaker en seguid el block trin was March 2 introducing el mora senate ya senate tangilu Mulmutra March 8 tingilu la second reading ya March 9 etimle passing in other reading lo bangela gel ST2 mamlo ST2 number tel 11-18 ST2 egid seguid el time speaker egid alu session makadamle session mangir til passing mera a house lo bangil understanding el raum senate Celebrate House Speaker قدمنا قام للتوسعي receiving سجل الديسيشن date من لو وريلا لا قام يطير سجل على March 9 من الموت الانسيلس لو بنجلا سينات ما بنجلا agencies الجديدة كايدل for the remaining 6 months of government تجد speaker ل 2021 بلا تاكل وريلا president ما سينات speaker الجديدة تل budget الواسين Nga blak history la already 2018 2019 ma 2020 elang 2021 el legal blak la kami tirgit ya president proposed a balance conservative prudent fiscally prudent and responsible budget el girela need a republic se mal girel mo tuwe Mr. Spiegel, gila del mindful ra at time kita nga sel at time sa pandemic ma a loss of revenue sa republic basically asel dollar oral monga senate o kay inputting il kinasig statement makmo mas ay Spiegel amma kami tirawa uluriol over the weekend the Spiegel ram ngil gadnet magluriol legal support agree lo ngila president take the approaching il economic outlook ma fiscal year la 2020 emel mol 2021 ndiregal recognize la maintain a steady level of budgeting el base la IPA ma diregal base la budget la 19-20-21 emel mol ma gigid la steady level of expenditure government take this bigger مقدم له سؤال لو مثلا gigid el budget la along the years that 2019, 2020, 2021, الملموتة 2023 اللي قال propose البادجت ترى البريزيدنت تقدم لهم يسعى سياسيا ما directioning. مو reference قال complement تجيد strong fiscal budget البريزيدنت أو الدرس المجيد لو تجيد 11-18. وجيب سيجد speaker أنا
وستيان هذا قلب اسل تقول المرجيد رابط ستين العراق اللي قدم لا أسبوع أحمد 6 months رنجي مقتي قمتي قام يتريجي ده كده من أضدو الجيل هيجل changes basically a president مع house أو الدرس المرجيد كده ممرورة تنتقل إلى changes بيجال كده كان كله بنجيل president الجيل تل transmitting إلى من داس 18 دي سير الأدر سيل ماي إنه سيل بنجيل في أي من sign off إنجليز بيجال ما يجي كده النمبر بلغتاق اللي كده موري الله بنجيل يا وكنا نيجي تتللا سنة كلنيلو يا موري الله بنجيل موجود سيجي سبيجر غدا منك وسيا president أمال conservative أجيله لاجل expenditure سينغاريني سيلجوك attention ريني من كتموك لجيه لاجل الوريو الرغبمنت لوك بس هذا لو مسريني هذا كان غاريني الرجال جيله لا apparatus الجي التورا pandemic سبيجر. With that said غدا مو مسرا الرجال president المسكيدة 100 million 900 some thousand الوريو الجيله الرغ يا kami tirgam no mesa selour engaringi lour ngai lour min dimla ka podo sisabel mo mesa kami tise kwa sengarami at mok ndi stegi de 6 months mo katagil nge lour sela kami ti yurio speaker kami ti am no mesa rela senet segi del st2 ko kwasim ko magara podo sisabel mesa rela senet emal blakatak sela rela senet wasing underline sel ma adro ko amlo mangi ولا سنة سبيجرا قبل قطاق واسيا بريزيدنت سي 11 داس 18 نقول تبديا قبل كوانت نسي قبل كوانت لا ايغال بيك ستيت لو جيب سيجي الكونسرفاتيف افورت بريزيدنت موبيلا سورس اوف ريفينيو الميلتين فروم من ستيت تنيا سنت لو جيب فايندينغ سيجي لو اسيا 2018 قدم لنا 70 مليون ملموتة 2019 إلى 2022 2021 قدمنا ضرب by another قدمنا من 40 مليون مسيجد الكوكتيو أكشن البريزيدنت سبيكر أو توماسين الواسين مرة الجيل سيجد savings مع conservative effort الجيل لا أبتشتين را أبلو بيلاو دي كذو كومس الواسي أجل priorities البريزيدنت من دي سيسيما priorities السنات مع هاوس دي عسى إلا هذا الموضوع because قدنا pandemic هذا الرغبة جيد سبيكر مقدر كان كل بنجلا بريزيدنت سيلا أورا FAA اللي نيا مثلا offering أورا لو بنجلا بريزيدنت جيلا يجيد الجوك changes السنة تاخذ كم لالموت الجوت موكل وإذا تسبيجر أقمو واسع أقمو أسموديل واسع بريزيدنت السنة مع سناتور سامت ماك MSA سيلنجل سنسيلا باتشترا ستيت الجيد عملي anticipate الجيرة 2019 2020 ملال 2021 ngaringi sel 400,000 milingu putra or real state governments basically sel dos out sel 400,000 in 16 states يخدم صار 25,000 milingu putra sel الجو comparative المرة 10-42 رابطت أكثر last year من المول برا CBA من الموترا 6 months ago دي الجو ka 2020 rangle la budget e katuk mil beti se kid 400,000 a president basically 25,000 e kidam le will was say obangela a meeting ri la governors association e kadam no agreed ko say ga close to Trelmar state en alinga mal mo tamal al la state governments logi employment ma services el tira provide el moral state employment la state ma services el moral other residents legal 16 states قدير قمرو رواية سبيكر السنة مع بريزيدنت قدمه غوني وبنتريل تيل عمل وين ستيت يصير 25,000 كاتل ما بك ستيت مقدير قمرو الجيد تيل أقول مكليم قدمين عسولين من أقول أساسيم الآن قام يتيل قال collectively عمل كنكولو بنجل سجل changes السنة مقدمه غوني من ده قلبه part ترى عندي الأدور العلمون هذه لو بنجلس يجد الريفلكشن را سنة تجيء قبل كونترا ستيت نقول ملانيا هذه البيبي changes إذا كنكول لو بنجل يجد changes ما history اللي منو مقطع كليس الفايندينغز را على هذا العبيل speaker of course يسال قومس report يسال علمي كده قدم لا أقرأ generalize را committee report in the beginning
mo all take di mo benefit abek la de all take changes la bil Senate agilt mokla mal blakta sige historical changes findings Senate alom gatakil was 70 million in 2018 to only about 40 million projected at 2021 sige the drastic changes la collection gidra about although the bella speaker with that said the findings sige the kankulo bangesel was moral wise blakta lo ura mtangel wase although dam lewil el temel au career ma pandemia probably ad tegi da tetele la sasing el domesingi mo do ngelo bangela senet mndega mo da kan kulo bangela ge del chances as senet speaker direga sel mol na section 3 ge da guk imara senet ge minor al sela al do me kitam le ge sel nga meeting lo se ke executive of branch operations ge uktim la change ge ko ngetil dim le move ge wording sa actual alcohol beverage tax mo matabago excise tax ege hukti ngel gukti terminology usage el gida ngel da significance el mo matbok le lege sege section 3 ege la tak lo ase section 4 am sa de sege gukti changes la number len cuando me ko sia president ta ukme change an la ministry ringi ege da ngel lo ngel wase sel lo ngerul change am sa da MPIC le gida ma mosmaringi موضوع سويدا مصادر MPI سيندي الالتايم ملامو MPII نمو داك سيل سيرينغي ما او سينت او تيم لو ريكتا يجي من يجي سترا او كواسي نمو داك MPI سين نمو MPI يجي دي نورمال مغدي قوي او بنجلا يجي سبيغ سيجي سيل بلا تاقل واسي Ministry of Health مملكتين سيل موديع Ministry of Health مغدي replacing لو بنجلا Ministry of Health and Human Services أكيد رجال بالتشنس سنة اللي بيقص practice يجي ده يجي سلام سيلس بيجي سيل print out تندين توب ده درجة هذا يجي ده درجة بس government تجي مقدر درجة تشنس يجي ميجا تشنس يجي ده مقدر we still updating قرأ مثلا لو ناس يجي ده speaker ما خمن درجة مثلا ناس يجي ما يجي ده significance يجي دي تشنس لو ما تلمسل درو لا time درجة الممثل section 6 سيجي سيلبت ستيتنج وسجل بلاك كوانتا ميجات موكلا سي توتال اماونت من الموبتر 400,000 غضا مسنجل 25,000 سيجي دي بلاو انستيتنجي اسينت مجيد اقان كولو بنجلنجي تادي مثل الالون من الويل سبيكر مثل كل تسويل هاوس البرات اللي جاي لقى البكل ستيت ام سوى اسينت من اللو مريم بريسيدنت دين مثل الالون من البويل وضوء سبيل أقل لورين على بكل هذا وسيد دلوت مستريم مدورير لو بنجلا تيجي فاندينغ ليفل لو بنجلا ناشونال غفرمنت على بكل ستيت يظل مول مبرد المو إن أو تيم ذا لا ثيرد كوارتر سبيكر إنجا من ما بتشت تسيوك مو لا هاوس يخدوك مو لو بنجي بدا دايركشن ليدرشيب لا هاوس مسنت سيجي ذا بوك لذا سبيكر المدل ونيت أقل لورين وسيد بو بيجي كده دي خان كله بنجا سنت ما لا قبض عضي أي ذا على دول كده لا سبيكر رجال تغورا سكشن را تين رجال education assistant مال بلا تقرنا ميتين قدم لهم مدين الوسين غنية رجال فند investment يجي دي ملمول من بنجلا سيل كامباك سكشن تو 11 يجي دي ملمول من دقة تشنسا يجي ما يجي دقة يشيل يجي لو بنجل رجال سيل مود maintenance fund من رجال دي يشيل ملمول يجي دي بيس رجال collection تيرو سبيع من دقة كده يجي يقدم المول مسبيجل موسيل سكشن 37 سيل سكشن 13 يقول دري غليل تشنسس را سينات مغضى كانكولو بنجل سيل ار بي بي ال 7-24 اس سي بلاي ريبليسينغ سينات لو بنجل سيل 11 بي ان 66 تاسيل ودو درا ريسايكلينج فاند ديني ريفولبل كونتينيو ديم دو تيجل اذر سيرفيسز تدير ما يجي كده لو سيبل غطاق لو بنجل 7-24 ما 11 بي ان سي ما يجي تيغا ندغا تملي مالو بالمكلين دي موضع كده تنقل لا قدموا سيكشن 16 سبيجل قدموا سيل فاند الريزيرف اسيت سيل بيج 12 مالاين 19 المو 20 اجي كده قال سنه اوف من اثورايزيشن ابروبريت اجي سيكشن بيس على لوغال ريفينيوز اجي دري ديش يسوي سنه على في كده ما اجي دغا متملرني لو بنقول لك الويب بروجرامينج اوثوريتي لا سيكشن نمبرز اللي بلغه تشاستم دي تاجيل سيكشن 20 سبلمنتال اس اس اي بنفيتس سبيجيت تادريق المليون رجال الكويستشن الكواسي ابريسنت او تبدي سيل 4,900,000 اوفر 900,000 اللي جيل سيجيد
ang section mo SSA benefits. Ya Senate ako nangya ngot lo swel mult to bidi segi del 1 million or say. E segi del 1 million na mas sengi segi del chances sa Senate mo plata ko wase. Sel 3.9 million Senate tamil array a enough pel gabe regi del to SSP ge. Regi dam dan li ko sa 2019 ma 2021 ge da October da ge lo do del tinga 2.1 million. Ya president tangilun mo 4.9 da so segi del shortfall. Egi dam ne ko sa atogora audodra SS amlo gade besera toda CBA ngaringa lapsing authority ringi etiagi da uk modom de misel kumdaswe seneta dirgal kankulo bangero setianga enough lo bangel 2.1 a 2020 or 2021 esel 3.9 a dirgal bornga ngasang sela president dirgal mindful segi de la communication ringi lo bangel this segi 1 million milngup tar SSA Speaker, seguir a todo quase 6 milngup del muqaber seguir el cost ra black grant a 400,000 ngi. Lendim lagbol lorut sel toqra FA tedim nasib sel udod lom google ngi del toqra black grant ra 400,000. Ya ongin il $6 morio ngi ok motob de seguir del toqra 6 million en nora a civil service. Y queda mnek civil service a del top de 2 million ngi. La presidenta busca toda 2 million en ya modo el 2.6 million la regale kan ngel lontila a pension el me indicada mo ko se sea mal cloa te ada bon in afludo da pension di at least seguida ko ngelo bentril la el buile gido siga an qadam el mol maspigelo yo lo la pension lo sico let seguida el funding la pension lo quasi magaranga again source of revenue again mo gida allocate u consigle wase magara do bodo ngasang sel spigere e ko ngoet tayid ding mablo ndagal se de quasi di tayid margo mane quasi ada ngaringa reservation se tilge la pension ding web public ang allo maringa president tamnek musod el message direction quasi ngok maral bidul la pension baqad momdu el book navigate gel se gel source pension spigere amam ngegel report til may last lol bill mel amung mel mol mel wase gel projection SS el wase maral til musiga do ayeda ngallo mel la quasi gen qadqo india len direk el guk mopting la adrab lul wase او طلعنا ايجل ايدز لمتر هذا بنسيون نقول ممكن هذا الريتاير ايجي كده موميجا ايجي كده بوليسي ديسيجن سبيكر عندي ولقيت واسم مثل مول لو بس ايجي السورس الغارني ديغل كوس اكت سبيكر ايجي ده مثلا كوس اكت سيرا البريزيدنت تعمل انتروديوسينج لا لو تلال الراق اللي با 1.5 مقدم له اي دارني السيد المول مو 1.5 دي تقول مو مارت ان ذا مارت التاجد الناميه بريزيدنت تمنا الموت القومي يقدر من كواسي راوند اوف النمبر سير سي بي اي ما اكشلي 2021 يقدر من كواسي اغا سيل اف اي يقدر من سيل 11 مليون يقدر من مسلم نانغي سيل درنجلا كوس اكت سير ابروبريت 1.5 عشان ولي المو مارت يقدر من سيل it's a little over actual numbers that are 11 million this safe around 11 million يعني سيجد النذر FAA سيل over FAA ngani sel 11 million proposal dingani tegid 1.5 ya president el habla dorsal wasimna otobdis 9.5 el more remaining el budget el almo o september dori across act modai quasi a president la experience el worrisome el gid wasi هذا شيء ضروري وقص أكثر ال 1.5 يا reservation president تعمل سؤال خالق تجيد الدائرة عمل تفديس الexecutive ordering وكسرت السلجو بيس را قص أكثر نيا ما administering لما نيك وسيا إلى 9.5 المي مورجير يقوم ده صار أضربه عم تغني سل executive ordering السيد دريق لون يجي speaker قدوك مرسل section amendment را section 3 يجي دريق Seguís el Black Solid cuestión de Opengen en el Measure Authorities el effective March 31st at 20 month September ay kaya damal mo Opengen kaya executive order mo nakabe seguir speaker la kaduguk mo imul wase finally almost a reporting ikadukongel Opengen la igel guk version na Senate
ang dinguk el al time speaker es el bom momento la versión a Senate and the theory within a secret appropriation of president mandim la ka changes madim na bodo sisel mora o scrutinize a variances ra egal to ko fe it's in with that arena speaker ka ko ngelo ko ngela Senate ko sing it's safe at 6 months edit ang asel sige the proposal of president digo ka magda from la ko ngela get sections my numbers that were appropriated ya committee ka as a whole speaker au ngaling egel budget proposal and agrees with the Senate ngaling budget proposal egit indicate agree lo ngela egel ga Senate mang qadam la ewek la elagduk momsaw da egel gu committee am not magi wase ga gida gida del gu kotmok len gu kosngela house ma committee lo wase ga gida ukil matmok qadam ma ko sia last after November dem langa ba bilngela election commission el mera speaker dem kopmi lo la del wasia election commission بيس أجل رجل boards and commissions قدم نك من دوري فاب طالع ودودي رابك الميتين التير هذا رجل دي طال الشيمر التير أو ودود را 45 طالع لغاية را generalized الconcept الواسع رجل board 50 طالع per meeting دين غاية سركاب برينل من 500 طالع الجوك تينغلو ليان عملا introduction را وكل داس و دي جوك تملا قبل لوري على استر بيل أتاجي دا وك ملا سويس با كذا chairman atau dengan menangani sele ndi awuk kuriora election commission sele kuasa industri si magal boards mangara la klo ngida del gukong si kita menangani sel guk proposal of president kuasa election commission ang ilas 163,000 Mulang tegi da window kita speaker lo bungela committee proposal wase dongos I aududira adra board la gada cap pringi the bustri segi 160,000 lo bungela senate ma president mdil work within their budgeting and low real nga $50 per meeting mdil adjusting mla gada cap pringi ngidi la nga kasel budget ringi speaker musi adal like address segi issue ra boards and commission election commission ra aududil on trail mo $50 per meeting Ding dia capping din they work within their limits sila budgeting atil. I'm studying ang aning allocation ra hindi sila meeting still as protected del waigi del Washington meeting sa year. Di kita amnek election commission dia kaldi national election lo sa ngani 16 states election. Di ka lo sa la primary ma general elections speaker mo kaduk timasi sige del teal mo si lo within their means. Ding ti mo tapso lo bangela arogul board sa hol. Sige kita ko la हम लोगों के changes से हमें कहेंगे ऐसे ला budget directly selguk podome se section 24 ऐसे ला budget tengo कहीं sel proposal al presidente del mel wasa ministry of finance sangaringe के services engi al top del mora public marbe club mal bil khatlaq de la bil wasi ay kel services el tira al top da ngaringe kel cost el tira in akul لو بنقول لك يجي السيرفيسز الاوتسايد يجي النورم تلو سيجي دي ملغ الفند مع باب النيل ما سيجي التغرى يوسرز فيل لونتيلا بريزيدنت ملو عشان بوس ال دي تيل جوك اور لي ريجوليشن تيل الغطموك لا يجي الفيس الديبوزيت المورا مينستري اوف فاينانس مع الناشونال تريسوري يجي الفيس البول بغطاق التيراس الموت لو سبيل باي without appropriation ما نقرا دي ملغ الملتا ولا غاميتي سبيكر ما غاميتي واسين دي غامدي ويلا مغت مكلي او ريكومنديشن غاميتي proposing او سي مغت مكلي ريجوليشن اندي ويل يجي الجو الغفرمنت الجيل الجو مغالك تافيس ما كلل بوم قالك تاسوم ملان على كسل نورمال اوفيس ما تقرا وليور دي سوم ملامو اوكلو اونيت ملامو كوست مورا مينستريز ما لوبن سيرفيسز غفرمنت بلا ريجوليشن بوم قالك تاجل في سي بلاد اجرينج واسي مو بتروغي دين سيجد في دي ملال بطاق مونتلا ديت الاملا with assumption of system realize كو سملان على كسل نورمال مقدم اتريم ترو لا ريجوليشن سبيكر مغالك تسلفي دي سيجد التعال الواسطي رامو طب دينو دود اسبينيا بدين administrating سيوم داسين دريق الجوك تاعل الغيرنيا غاميتي مواسي
collector fee more say kita mo appropriate tingi logi wa normal budgeting appropriation ra funding in waisir ro kulu do mo asila national treasury ngosi si mo sa el qabe kita tablo areas speaker wa say oi collector fee di otobedel ogi alla msi almost being appropriating in my ministry tiaq open sel asmin kwasen kuk ti gaul collector fee di gaul tobo do them lenguk to the say gidil kuk normal ma procedures la government speaker direct سيجي speaker أقوى قاعد بلوم صوت السيما أول ما أخمتير قبل recommend the proposal وسيد الجنس سيجي الأخير direct speaker مقدوك من المول مرا proposal يجي المرا قال كده من الوسائل التايمينج with قاسب كين نورا بكل state صار يقل بلاكرانت يصير الجوكل بروبوز president يصير now is not the right time كده من الفيلم لميتر governors أمان ملو بلقطاق وصير قال services أجيب لام أقل وضوء أجيب لام قال obligate المرة أضرب بلو ما services government السوم قماي أجيب مستوب غير هذا الموضوع الأوريور غير هذا الموضوع service المرتين with that تدري سير 10-42 كبوك تملي allocate سيل دوري توسين المرة يقل تريل بلو تقولين غرينيا ممنوع غياو ممنوع غيان ممنوع بلو الجيل يقل تقرأ لذيو للمرة يقل بلو provide a service لذيو تقرأ لو ما يقل بالسنجيل سيجد speaker أقول بلو مسير كوسين ندياغر العراق يجد التبديل على استلو البيل ندي يقل services أدريهم المول ديكم المول مجال سيرفيس مع هاوس عملوا مثل واسي أيام فايرال على لايفلاين المريكال بلو لونغ سيرتير لنجوك سيجد التقرأ الريدير رأسيلا سورسز اللي نرى أنسيلا بلو أوريور ما يراي ما باب الله إنه توسبي أجيد السيرفيسز البروفايدر إنجيد اللايفلاين ما سوما قد استوبرني التوك موسيقى وليلة واسي مغرا جمنوت من المول من الكونكت لو بتيا السيرفيس مع goods المورا التريل outlying states. سيجي ده هو causa proposal موت البينستيت دخل البينستيت proposal موت لو أجل دوري توسين ما توصل عن نايري توسين أي كده speaker. ده غلنا speaker لو جا بابيل نرغاي قوق والدسيل مرا قميتي أو نيت المرا مسيل بلا وكده منك وسام مسيل بلا أنا annual. الومنز كونفرنس التي هوست يا موست of الأطعم لهم دغلي مردير of الأطعم لهم دغلي ستاروس العصر بيلاو مبرري مغرلي جيلا community مسلو جيت الملاي لو بنجلا report التي رجال annual expenditure التي لو بنجلا through بيلون لوريا سالي ما يبير كلال قراسيا يالاب اسبيجر خاوة مل ولين ترغميتيل واسمنوت المستريت الوضوء ده التيان كلون غرارة أردير بلاو الجيل لابلور بلاو. سيكده speaker مع غميتير غاملو أوريور أوسيس بي سيل 75,000 الموت المول مرتيال المسيل بلاو. سي annual مقتل أمو مسيني رابك الرغل لونيت المين. سيدريغل سيابا طلقة وجيب سيكده speaker هيقول له ضود الجيد عملو أقول له وجيب هيجيد البروبوزل هيجيد. السيل تغورا 90,000 المورا يجي التريل outlying states يجي اللايفلاين يجي قدر يرول من دي قدر لو وتشينسيس المورا يجي دريق سيل ترانسبورتيشن أسي هذا الكواسين المورا لو ما سيرفيسز ما ريبير ميك شور إن دي قدر لو أنغريني دي دريق الكتموك لقى البلاس مسألة مرارة ذا الغالي لقى البلو من قطع أوبن سيجد الأسيم نسبيكال واسي ما أقلع الأول ندين لعل تلملا بيلاس أقلع تلملا بيلاس سأل غني الأول من جدال دي تال مرار رغوس بيجال ومدي من دوم ألو تملا بيلاس مودي عسيل مايكل سيرفيس يسمون قدروا ليل واسين جدال من تنا قال بيلاس من المول متل لايف لاين سيجد سبيجر كده من المول وهذا المرة كده السورس را أفندين اللي كده ملموب كده منك وسيا بريزيدنت تمال بقطع أتنقل وسيا الألتام التملا أنسانسين لو الريبابليك إن كده do more with less يعني أنا مثال وسيا do more with less إن كده وذو ده كده maintain a close service
with a limited funding and sources of revenue. Seguida malblagatak sila finding seguida el albla lutunga Senate. Kadumding sel drastic cut actually decrease the funding level because of this closure of Bilwadama collection again. With that speaker, again, almost the same. Because although the getting the super cell the Senate was in there about the stats FAA, ma there about the shift, the overall within the Segid means a president, the 100 million president, and all the seal Merigi. Because no Mr. Red was in Garagel services as a better go, was really there al Matrasakla. Lengaringa other sources, Nia, Aux el Sobakli, Malak, and Sebel Guk area president Daswing, and there al viral Mora services Segida providing il Ministry of Health. Seguida speaker قدوك من أمس الواسع. سال 165,000 نقمت تيرقا عمل propose الواسع. هذا تغورا IQPB. أنا سال 503 من المول مرابك الرا. السيرفيسز هذا issue. الألدوك تنا تل اليوم من بلاد درابا أوريد ما تغورا environment. من الجوك اللي جيد المؤسسات أسياد الأولاد speaker كده عملوا واسع. Madam Law Mr. Report December 31st, beginning of the first quarter, other agencies are the source of funding. So, both the source of funding in the local revenue appropriations in it to come along, let's make out of the mail or spell most of Akra ready. See, other most of the lemon boil. Say, the speaker of Ulmutaking, a Hamitiking yellow Bangela. قاتل مركب بيرا 500,000 يقدمون سيجد الوضوء 165,000 يقول مرمولة يجد التبلو changes يا كيو بي بي سأم المول من اللون مرة اللون البويل سيجد speaker أو changes القدام لميكينج الجو commercial changes la Senate الواسطين البتير أساس مرة pension مرة black grant يجد أو مركب بيبي وبتي سيجد ما يجد أطول mature changes ترى أول بيرا ولا ما يجد لأن يجد البادجت أكتر البريسيدنت عمل proposal دريغ الغارينيا communication لغا أمثال سبيل of course يملا السنات ما سنات بريسيدنت ما سبيل يجد الواسطين كابير تلو البيرا ولا عملا مو outdated it's obsolete من الأدوار أربعة أي أورجيد الواسطين توسبي أو دود directly ما سبيل عمل proposal من الخميتيل المصادر قبيل وسيقدوس بأبس before التمال لذوقها it takes time for them to procure ولا بالمكمل مع services عملا مواضيع required مريقا المتلمسين يعني بالجنة العمل بالقطاق الغارتيال الكوميونيكيشن جديد خلينا تعلم take note تريني السلو ذو دبلو أو كده أو ذوسيك وستة قدم أمور كده طبعاً التنتيد اللي عارين السل الsource of revenue الجيرة يوم تبدين مر البير أغلو لاو سيدي ذود بدين را البير أغلو لاو السل stated را RPPL 10-29 the as amended is 10-34 سيم لقي ريل ممطمق البير أغلو لاو التل satellite office كده تلو البير سيم ذود نكتمق سبيكير من تبدين ممطمق البير أغلو لاو هذا نعت التل الكونفرنس اللي جري المورينج بيلاو عمل الكتموك لقى المسلو ذو هذيك مثلا اللي توتال الاماونت تانية 250,000 ده سيم المول من سيل البادجت سيل proposal actually appropriation اللي دي ذو ضروري لاو with the direction راو ما بريسنت سنت تقوم جنيل وسي open التيم بوس بالمعركة equipment بنلعب بضوسيجا عن source المكتموك التيم سيجي speaker أو بدون كوسي سيل 90,000 أمور أجل بس الprint copiers يا 10,000 أمور أجل other services copiers ما printers administration أجل أسبوع viral source رابيور أجل لا house سنت سيجي speaker من دعوة بدون تنتيجة على FAA ديجل وذود اللي ملعب expand نوت التاب into الموت الممر أجل speaker دريغل أجل changes البريسيدنت عمل proposal وسي 11 survey alignment government يا سنة عملوا من ديجلوماس
Emangel wasing egada ka significance ngi hindi mil el within a ministry e komesing spigel wasing ngora misleading sel dong dalaba apil sel budget wasing it's a technical issue كده أصوات اللي مقد تقييم دي حضروت الممثلين لا reference on a later date July. هيكل تغرى Bureau of National Archives هيكل ملمو برا Ministry of Community Cultural Affairs ملمو بالمورو بنقولها Ministry of State. هيكل دي بلسيو out amount رينين دي من أي game within the Ministry سلمو مثل budget. masum to na sine wa out ngani alla am October da igel bleda ngera 11 das within 11 das 8 or 11 das 1 or 2 ايجي من نوبه الما ايجي other ministries من دي على الجيل within سيلجل budgeting را سلا government ما يجي ديليت قديم كروس اوت ملا ديملا تمو بتاودو درني سيرو جيل بيورو ام لمو بالمرا وان ministry ما اول ما يجي changes سانغرني ايجي سب توتال ني ندين قد نوبة من داخل السلسلة كده ministries anymore. لقيه إملا transfer. سيأوكتي تقرأ غايب مدريق البيرو of aging الملمو بالمورا hospital facilities الملمو بالمورا MPII. هيجي باتشت مسل روجي البيرو هذه ملمو يجي هذه من الإير أسئلة باتشت أخت ما أول مقصية تنوب تمو داخل اللون سانغ رأسين هذا تيجي الباتشت أخت. يجي كده أقرأ دريق البلاد نوتيس من داخل مسير أو ترني ونوبتي من داخل غني. ngani ngel ku blesio out lwa a president ko se la uk va mr sel blesio out nga on regale engesel mora a school tigale nga tigale mora stand for them rabekal ra aige this year out and they are traveling ma they gel se del morning program dim this year out and they get the for future إن سأل سمو الموت اللي بيسمى قال برنامج هذا الموت الأوضاع ذني غير المول من العالمين ما جاء سيكي ده example ده قال تبلو الزيو أوتو ما بيا basically speaker ده كده قال changes اللي كده عملا عم صار له بنجلا رنجلا سنة ما هاوس يقدم له خنكور له بنجلا كده تبلو سأل المول من رقم تيجي ده page 6 المرة page 9 يامو بلغتك لا يجي ده البلاد تصاد الوسي سؤال إن قاعد هذا غيرني هي يامو reflect على السلابي اللي كده speaker ما قلني تمام open أولا السبيكر أسوم عني عندي اللي كده خميتي معلومة عندي الممبرز كده من كوسي لان 14 members را house را عندي كاو ما بايس هذا يعني speaker هم سؤال تيال إذا open أولا ما عندي الquestion سيا سؤال chairman amalungi le thorough report medo pena ular mura discussion mak ular sa vice chairman ng committee kora aldo sel wala members delegate ra ngatpang sulay speaker ati al ngul total meron ko marpekla speaker ang ako tiyak mo otingi chairman chairman PSL chairman na Ways and Means speaker kita ako commission nila lang si Eda Lupal can't trust aling di ako spare award al compare ako bal can't trust yung makup na former chairman kita Ways and Means al direct malmle matulo ba oba urior aklamat ra tukura Ways and Means tukura udod tukura pachit akmo otingi chairman lul gal direct mal kuk in ngaringi sel stelel nga mal matringi leng komagail lo aisel mo tial lata reli ngwangarang ngidel makarang imlam katmuk mo karang atitelel speaker mang akmo mangem marpekla de mal otingia chairman gidel say ya nga ka umbrang speaker lo sel doro lo rede de kadmru batoka o ngitra agencies ma aradra blue ma al-ath al-may hindi nga kamalumra la si Seldo Mura already ko domu lo banggil sel babingila president Seldo Mu yang meski daral malubang parameters sigit order al sel sigit yal sugum kadam tuwa bat ngogi al do ra house ma senate ma president e kaduk makawdingil ko se matato de ngara ra la to giungi speaker mong ngoy gebla bladu chairman
budget ng mal blakatak le committee report ng mal thorough so kal mo ko taigel tigingel luluspe chairman el misado kumulwa se a budget a balanced conservative fiscally prudent and responsive. Speaker direct committee report direct suakal mo tinga chairman alul galen direct malmol malolsi il kumulwa se a budget the sel mat mokle gel valuable budget references a complement sel analytic crafting a president speaker a president ata albayal adro ur sa lorur tial el budget yang ulpa segi det kalta albile emrurni kita tialo mesringi concur with him gukmlalo out the with speaker magigit el blakatak ngara committee report. With that said, speaker aldilungil diklu tolongitra chairman lulgo wadam lom sawado la sikadang ngara alsela FAA mang clear kita concur with FAA siratungu clear chairman ma aldilungil edelutul makatakli sel wal total lour ngara FAA edelutul makatakli sel wal total lour el budget ask for malubang for appropriation authorization ako umralo singungil gigitan number abol clear segit sel loba okultial ready adilungil chairman sula speaker sula delegatora angat pang chairman vice chairman ng committee delegatora oror chairman ng sebemel mukmugelo request vice chairman. Oye, speaker me kulit mo panawal marbek laat, kuto bedi actual number po kuto bedi. sula speaker palwaisi Wala open marbek laat. Kamo may delegatora ngayon. Speaker ba kung tila short recess? Short recess. Florida la gomesa time mal 12:10. Ikidam le short recess latige lairo ngara tial tora budget man la moklir me mo ulau le mam krari kide Florida gomesa de la momro radrir de mal kom ngalia ko amla airo lauta ro good differences gidum kam mo ulau le de tolmon mara calendar gid state ra motion. Vice Speaker, to restate the motion ng Elguirel Adoption Standing Committee Report number 11-5. Okay. Seguida motion na restate na seconded. Tigel kong era tial Standing Committee Report ito hoy. Untuk tiang alamay Florida kadawara sil next. Hoy, eba klutul mamig ang motion ng Adopt the Standing Committee Report number 11-6. Seguida motion na seconded. El malar tial committee report. Ya kulgitra chairman na Winston Minsa to gubetsen mo sarelang delegato todo. Da ulgitra ni kolul delegato ron bol. Pesquisa report ti tia gumesen ni tia nam natal do uror ni mengirel gora abeota umsodel. Delegato uror. Sulara teles al mutul ta teles speaker. Speaker akmla maska kaulal mahal wala gulmol memnangi selger mna ular before budget before the portal resolution. Speaker garila vice chairman October da man lebla taklo was for the record the state is selling the blood sign offering a president. Lamne ko siya proposal of president sila FY 2021 100,973,000 a little over. Diesel over sell blends and offering a president to the FAA, the SADA funds availability analysis, the revenues and expenditure projections. The blends and offering a March 2nd, 2021, as chairman, and Blagatakal was a 102,574,000. Say round offer by sell financial analysis a little over 102,573 million.
seguida mo tackling on the record speaker kasi kadoriol within a seguid ya suku mengaringi ako discrepancy ng gama collection mangarang kita president mo October awrel me justify seguid the protection ng base take the bless and offering in March 2 2021 seguida ako te al speaker kun obera don mol ma resolution me kuntira short recess don mol masel next report regit Short recess. Mon belang mal 12:15 Florida gamluto restater. So move will restate the cell motion give adoption of standing committee report number 11-6. Seguida motion na seconded. Ako magulaw maskaw delegate Orior, chairman of Ways and Means. Sir, المسؤولية تقل سبيجير الملمة وهذا البيس assignment تقص سبيجير قدم ضمن الوصية House Joint Resolution number 11-5-1S was introduced by yourself Speaker Sir March 9 قام لأساين المرا committee of Ways and Means. Speaker before كما resolution التابع البيس التوي. Tia basically a mokter tel resolution am sat klisi la president of republic momlang ra $10 million la ADB el molong social renewable energy program ra PPUC lam sa dengil kwa se kel tora IPP ma tora ay president am lam sa klisi la PPUC mung chance ma resolution singi president ra girela tora energy girela consumption of fuel ma mokter gir logi wasel 20% commitment ra Republic of Palau more renewable energy by 2020 الان 2021 speaker قدنا ما ميود سل مقتر جد ما commitment جد جالس renewable energy program را commitment ربلاو سيو تيم صادر سيد commitment ربلاو جل لا 20 أرغلا 2020 ندري غل غانية commitment جد speaker مورا قبل الأدرو جد United Nations جل لا 45% the power renewable sources by 2025 سل resources ترجيد 2025 renewable energy أدريق مذيع لطيل الراخ 4 years إلى كده عنا 5th year counting speaker التأكيد التقرأ PPUC قبل لو بنجلا من دخل بأس التقوي basically for the historical resolution speaker التال resolution قبل ده introduce لني last term كده resolution 10.75 17S سيبلت أضاف تريني December 15 2020 أمنا سندين المورا سنة من جيش يسيو على يرغول communications تريني speaker إن سؤال المغطى كل واسي a house أدريغو جيش يسيو opposition يجيت resolution الجديد لا renewable energy program PPUC مثل لون ADB البريزيدنت الأثوريس البريزيدنت المملارني PPUC الجديدة health and PPUC continue working with research and renewable energy. لكن إذا speaker عمل بقطع لنا committee report دي سل بومو مصر history نقال resolution نقالنا resolution the board number 20/006 سيام state لكن إذا requirement the ADB speaker ما قدموا مصر واسع PPUC لكن resolve was in morning electric tariff petition filed by PEA سيب hopefully by الأسيس تملا submitting المول التقرأ December دريق اللي annual revenue projections راجير التقرأ المرة 2021 المرة 2023 أجاكيد يجي resolution speaker PPUC will have support to say the loaner deal دريق اللي جل mandate را ADB يا board أمني sign off راجيد التقرأ resolutions speaker تيا التقرأ أوري أدرينيله الأورا تيا loan يا president تامني يجيد الapproval مثل أبرا سل ديسمبر 10 ليرة PPUC CEO دريق لوائس المرة committee غاسل تامرة ADB الوسيط تيانا أسبوع immediate action دريق PPUC عملا complete تجلو كل requirement تنيل جيلا ADB مال بقطع لك communication speaker on the record house with that speaker يقول نيت مماذا ضدو تودرو كليت المسانات تيانا already على سنات رسالة لاسترو البيل من داخل بأس التوي عندي time is of an essence لا
Let PPUC amla wedi gire langgang. Ya EDB mla amgat mok na. Igit am ngene kwase a communication na president elme amal bla taklo singire gire la time. Maktir ngite segide support the speaker ko ngite the move forward the other kitel masenet en bornga temir el gut makli el ngela agamitil el mora president sulate ala speaker mo pena ulan mo ngi dikade tan ditia gum daso a discussion am legma tra last session ding for the benefit adro gui adruto pena ulan speaker. So long as chairman, in the interest of time, it ya blad ngura, it waning days regidra, tiano brek lolbil, tigel gongem the adapt the committee report to oi on top. La mo same la mga Florida. Speaker, the Malmon Mawar Marcel Bill calendar, make a motion to adopt the pass first reading House Bill number 11-17-1S. Seguida motion la seconded, el malar celebrate first reading, clear kam iwa title. House Bill number 11-17-1S. Yalurda sol mola amo o mula uspa lel ma posesyon malubang mabanga erkanda al selabdur belaw magukping madulom sotel. Diablel introduce niya at ang delegate Marino marugtoy sel delegate. Seguida title na muy itong ulam sa delegate ato ove ni introduce tiyang. Sularate ale speaker ngin suel bile ko ka marbakla de speaker tiyang di kada di mo amender sel dimla ngaringel urbe law el mulo uspel la po sa serbe law morong wa erkan ngun eden ngi kidam ngelo se al lengalak pa adel mga takra erkan ma adel mga takra boys hindi ka mal difference egi kada diregal bagi kloseta butokan ngelgedel agil erkan lalo trura stoang egi sebel mosia dro mugangan lingir agil uspiakas bagaimana mo powerful mang namo danger weapon magada malas mo ora controller ni ito butokan ngelgedel diregal underage o ba uspiagal klalo kaya ngaol mang kaderli ora moria tergib ora ulo ma process ni ma ngadakal ni di ladal ora tergib ora sesmer malubong kikere ngalgal dia kamal cloud ngir tira rolela safety ma handling ra gidel klalo el bol lo uspe dia ngadi amender se dim langaril la ra boys naringira titi time email mera Republic di tiol ngit lo se le bornia le bora committee e di lo messer ngi speaker en direct chancellor sel ngiamo title tial mola instead rabol Trust Territory Weapon Control Act e bal chancellor ngi mo Republic of Palau Weapon Control Act mo ater gi de dia de titi government kada na mo ater belau kada na mo Republic ko adi mo lo sea committee bolori orni o messer ngi mo selungil drugolela mo ngil title tiang baktiol ngita mo support ra beklat ya dir first reading mo kada di aktiol ngita mo kada di nguwe asan ngi mo committee mo lo orni for the record the tiam na tal top dra gal no mere lo bil git mo medera pungere di ya di mlakate el marail belal blad sokol wadi minuto to bedi do messer ngi Doctor Eli mo kuktara oro lo podo albangan ngi de la 11 tol bira ko la speaker mo sana Seguida kamam sulang delegate to be actim skawan binite delegate to de kada move mo achen maulaw. May say, ngirde bra 1 minute. Speaker aldi lungil silbor committee speaker. Ya committee bulo mes tiang erbol pod include malupo podo subra safety course. Tosis clear adra uspela boys. Le gumda se tiang assume malupo dol talak masya boys sa kengal klal. Compare statistics ra boys el ergan hotel lo sadringi morar adal mlamadra ergan el moro oles egal dola mrul odimed mangra rabek kilchils statistics sa shol mo tokol adal belam lam tamal oles then ergan mang ako marang al kumulo sing uspe elaklal wa kumda sing important
tokora safety. Maldilungi le speaker segi del voltara la committee, il mo include tokora safety, malubong klela adra uspeela tial boys, maigel il gide del omoes malubong sebe del omoes lela kung sebe del omoes. Segi da unti speaker silbor committee, tiak malungi lulda su speaker. Mo segi dingel mo take over tianga pol tingel ko game da pasatira full reading do oi untuk yang namanya Florida assign mora committee da JCA Florida. We will make a motion to pass the first reading House Bill number 11-18-1S. Seguida a motion na seconded malarti alvil mang clear ka mo title. House Bill number 11-18-1S Dialuldasun Mulla Amukut Makliyab is chapter 21 Title 11 Rapala National Code المرلية الأولى الجيل الأولى الأولى calibration rate ما measures ما دريق البطبليل مطل جيل لا equipment رأل سلابلور بلاو ما وقتين وضعهم صوتيل diable introduce niya atang akal delegate ong ido maruptoy sa delegates. Okay, seguida title na mo muskate alle men introducer delegate ra grom lungoy viskila mal tiga devil overview tel bill. Oi sulate alle speaker mil o son mergo marbek delegates speaker tia dilegal we adro ul sel bill digo lo do mergal masad in dilegal tulte bedi ora hausa amle senkyoring unanimous emlo dia kan el mo to speaker tia mal di plagatak le simple sodel ngani aplagarat al time ngani adel sebed el hair tir el mawdura qabilmente mo adel mo qodongal el wasega taqalibrators tirgel adel mo ngral el mral morar ay galbek el siobay el mo make sure ay gel el badabal malubeng yigel measurement dos pelo o track clear accurate seguid el result del totally example a station alubeng adol tra alu el sumo gomong atigil calibrator sa sabi ang magilil make sure sa sel 1 gallon el clearing a bomb amral 1 gallon diagalon ngosongos madiagal matay seguida speaker muktegar tiang gimle ga tol introduction ngim dil pora committee ulungil subel desa malungil dot pim lora sulate al sulang delegate ng Lungoy tigel ko ngayon paso tira first reading do oy untuk tiang alam ngay ako mesering tiang amal lungil pora community planning and development makasan ng Morsel committee Florida. We will make a motion to pass the first reading House Bill number 11-19-1S tia atas el Morsel Presscam 19. Seguida motion na seconded clear kam iwe title. House Bill number 11-19-1S Dialuldasun Mulla Amukut Makli mong masabied laws fair arbitration at tara alternative dispute resolution mechanism al girela international commercial disputes. Seguida title na muyo etiang by request Florida ak mesari by request sa babingela presidenta amler tutau kung mal clear as a member of the United Nations girer nga dia arbitration agel mondaira drongrela commercial gel drongre gel mablu mangidir commercial lo tongkela angidi bru lab investors amo of feel safe at sugum ngaria gegidel arbitration for example tokol maklo kumbali silsan agreement takbul wase at sumuria monday egal morsel ngarang clear Singapore arbitration tinia mo solve tadio mesa monday solve ra move away from the karagri move more arbitration seguida tatetere la promote comercial interest rablu marada rablu tigel gongem to pass tia first reading o kabong delegate ra blilyo
Speaker kaman saul tiamal timely el mlame el logiu tiang en el corporate registry amal gel coincide lo que tiang leng ay gel moklo kembali amos el berbelau momru le gel moklo lugrior al bonga problem tira to kala tiagit tial marngi momokut mok lagi o si system el corporate registry ukrumu le gel kembali ngasel belau mo tak laurelir maloru lauror beot Maktimu masih speaker kamram sulak ay kaltoblong agil bakal marael ya sulak Hoy seguir cada mes va a venir la presidente en un mes es el resolución de la house que el production lo guide de lo brego vil en site me melang seguía momir tiagid sula delegata brileu kamo delegata ngatpang Speaker, akmal di mo bangkil soal ablay miklutel eder tiang. Speaker nga kamal amatra eswak talba bangil president ng mal laktak gidel tiagid del moktek ra commercial arbitration. Sel statement ra president speaker pumulwa se business friendly jurisdiction a reputation of lawa about part tiang improve sa gid reputation gid. Nga kadirege speaker of the city tiang. Trigel follow igel business deral provide the more blue up yang aring isel one ra document to dombo ko si doing business sel doing business in Palau yang aring ranking ra blue belaw direct spigel bodo mes segel ranking identify gel the challenges maluming improvement to get removed edo amoktek bolo dolngas ra ranking ra blue belaw le a business friendly jurisdiction abil a ease and convenience of doing business in Palau. Ako do si sige speaker el kwati matara information as we move forward with this concept. Sulang. Sula delegata otobo kamal di ul hitrira sel belgela tiagid issue delegata otobo embrang tia du en mo promotra a bigger investment in Merbelau. Direct kita mlamo smau dengan agar-agaril, betul agar-agaril ba, pai magasa investment betul agar amundai ra, aga yagi investment, tiagi mo sol beri, suedel. Tinggal kau ngem de pas tiap frustri ding tu oi, untuk tiap mlamo ngai florider, ya kasan dingin mora commerce. Macam ya kami sama reporting committee ya kulit tra agal tebel committee tu dia kami semua mau meserngi esola gedore dengan sergotor del tiang amo sebel encourage investment maungil maklo kumbali met murbelau Florida. Oh, speaker kaman morsel el second reading. Make a motion with the pastor second reading as Senate Bill number 11-18 ST2. Seguida motion en la second en la Senate Bill tel yosangang la second reading. Adang la second reading en dia kado nguyo title tiang amal le kamang la discussion ngi tigel ko ngai the pastor tia first second reading to oi untuk tiang la mai la second reading Siotrices. Time amal 12:45. Kita ngara kalender Florider. Kamu le mol bra. Oh, Speaker, peleklis el motion ginel ada passage ra Senate Bill number 11-18 ST2. Tiam la main ya. Irga. Oh, sang. Mal membatir temu. Tiam la main macete Florida. Okay. La main asing reading mula 13. 14 eklutan milik ama motion gila adoption of Senate Joint Resolution number 11-1 ST1. Oh, passed. Oh, ayah dalam la suber. Mau subes to item 13 rabi adoption resolution pokoknya kamu motion adopt House Joint Resolution number 11-5-1S.
Seguida motion manatil resolution gire la 3 million mura PPUC na seconded clear kami iwe title. House Joint Resolution number 11-5-1S. Yal House Joint Resolution na makuwangay Mabalur Belaw, Logdiwa President, Rabalur Belaw, Almomaling Auto, Daldiakaling Lak, Ratruy El Million, Ludo, Ramarigel, Asian Development Bank, Almogirel Fund Operation, Scale Yuwalela Renewable Energy Rapala Public Utilities Corporation. Diable introducer niya Speaker Anastasio by request. Seguida title na uiwo chairman kadim kamlas mudi talon na mo clear kamawala le chairman. Speaker tiam na kadana mombre kasmodi kami tu report ringim langu magadio spera adoption la resolution 11-5-1S. Seguida na motion stated as speaker ending kuna mas kakawal mo kuring asul mas speaker ng aning sel item era 13 resolution calendar madig mega motion malubo kulingit as speaker luwase may sel senate joint resolution 11-1 ST1 sedre ka sel loan ra national government ra ADB sel masada disaster resilience program speaker egid am tangli ko segid ang ilo alone 15 million gire segid insurance loan sel do mesringi sel tokora disaster ng delu do del dia to speringi ya dia hara ngi nim ko sel bodo withdrawing se mal blatak legi do sel 15 million gire le qadam expand rat sel resilient program el mo include ra agad le pandemic covid-19 mo to speringi mamlo part ra source of finance gire la edegel speaker ma kulingit mo se meda Florida med mover sel direct al adoption sida senate mlangu mawlo le de kamla assigning ila this is time on March 9 in committee de kamal major issues ngi di sedi mo mede rabangal up to 3 years de ngani grace period ngi mal baqtak la wel tiang ya changes el mega senate tida committee ngi na speaker amal baqtak wasindi ya iron out tagel minor terminal sida with mangral asel sem di blaga changes asel committee makulingit mende dungul ma adoption speaker hindi mo widan dan tawri asugo mende kada kat makli dungul ma committee ndi sisi li mo reflect ade sisi masugo mun sebe ede dungul ma adoption e the passing ilo bangel kal mo e diriglo tiltiang adriglo tiamle president amal le stating was March 15 tiagida mo margal loan ma uriod girel mo red girel sekida mlangalak ngim de lutel state ringi do para elo bangel mora president was ya kanam la ko besegit etiang ato ne ko setiang awal insurance policy ringi da disaster ndia kal wasing mother say kita president magil ko makalam so del blal state committee report as net wasay tadi bol withdrawing is nga emergency state of emergency balong health emergency mal blaktak la yegi de mlakangot mo ringi mamuk Polo malakal mate era house el DCCU amoktek la 15 million and the additional 20 million ADB sel podo spending nguksa del tap into it. Sige speaker agadi kerde plom so del say ودلنيت مسألة الموت الغبار على الدرجة المو item A the placing adoption يقول بنقول نقايد 10 مليون البلاد غيرني على لاستر البيل وخونيرني الآن المال الموت المراسلات سيجد speaker وسرعة تعلم. Florida seguida l'orgonia chairman boka mubra mega motion mubsel ngara referral el molam bertura adoption e gide bodo sector seguida gotel ngara adoption. Alors, il s'espère que moi, je vais motion, le rigole action rigide la sécurité membre. Le rigole action c'est le rigide, le guide c'est l'adoption c'est guide, ultime la tienne moi, make a motion le rigole action rigide, le guide c'est guide resolution et place for adoption. C'est motion divan. C'est motion à Florida la secrétaire, tigel gomen bol wa sel do hoy. Ontok. Tiang alam mga Florida. El time ako make a motion magda adapt seguid el Senate Joint Resolution number 11-1 ST1. Florida kumubra sel Senate la ngara adap referral mura adoption. Oh.
Selme motion ra regular action rigi de place ringi adoption. Ya uri ursiak mega motion rigi adoption te particular. Okay. Mendia mo dolar sil na mo title ngile. Se Mo segane. mo segan mendia da widra. Okay. Madam la mo clear seguida motion clear kam iyo title. Senate Joint Resolution number 11-1 ST1 tial Senate Joint Resolution am oldub ekongel mo ratify a 20 million loan agreement radalong le Labrador Belau ma Asian Development Bank kili la Palaus Disaster Resilience Program tial le introduce ni atang akor President ra Senate Hokons Paules by request. Seguida title na muyu ese mal clear ngagida chairman la amulgo tiam la mga ra Senate ngara ulole de la silsa o te diré que lo redri me diga tu la report que na tal dollar seguido de la before tigel gobierno de adapt al Senate resolution joint resolution number 11-1 ST1 do hoy on top tiam la my floor leader Okay, special next resolution am nam uiwa. Taitolori unless and some alutul momelekli evaluation activa al mutul mega motion gire adoption seguir el House Joint Resolution number 11-5-1 seguida motion la seconded el momlar el resolution de blada blal muyo taitole ni hubiera bora discussion ak maulam sa delegate todo Speaker, intention na ka informational book taliya ako lingit tumalbol part ra a recorder gip si dollar tiang le language nga ka refer niya ang ara resolution page 1 line 22 and mura line 24 Speaker so kal mutul mo o maklat e old C sige the language mula si tial loan in part tial $10 million loan amo ensure a steady provision of affordable electric service while Palau strives toward a nationally determined contribution ra carbon emission. Speaker, akumda swing gire dalo si isay. Gire la provision ra affordable electric service al part tiang lo mong yultig de luto de speaker. Mang segita di ko lingit timpol part ra record ka man sarati al. sula utov ng akumda sila amal clear ni de emphasize ri kabo delegate ablilio Actividad dimo vongela delegate otov de speaker de como hace de como se mita el commitment trigidra international community la delegate renewable energy la climate change de como to el grant ngara yigid al adel se edel mo mla arnil because khadmo mita el requirement check it mamsula wa seguire delegate ablilio direct mo mutate al Orita piusilo hacia sung tamurtau tiang ya robesa gel ngarai clear belau gel roidra oror mapabdao ngayangal mablilio mangaur mason sorol matobi ai gea urangal tal baby la state tal belau oi ai gea services in yagir el morgi tigel gobierno adapta tiang resolution do hoy on top tiang na mga floor leader Morsel item 16 ngari tablo communication under say item ngari miscellaneous communication 20 letter adora ese blada take caring ngul ultra set 21 amlara Mr. Asanuma Santi ngirela 2020 annual report dari Palau Red Cross Society Gita Morsel miscellaneous business. Karena miscellaneous era kopena ulan marbeklade ti sohol o mensaje kami miscellaneous number 20 el malo tia ani de gida adolvia rulau aigal tablol kotel moklong sirax kapiel mesin angara olvira rulau ebnamo o mesin dari amlam tamal kami am dengan beklad kita uswe akun telal babir ratal ngari session malaka session muya di brulo
dia se de la for da ure la ulbira lulau ala ka wil ka pier ala ka staff o imung akbrenga sulul gilinge sel budget e dire golonita presidente vol positively el considera tiagi de lontila ulbira lulau e mlagia ontika ma senet presidente el mora adra ocean lo hace memo ara agapierra olvida lulau ya stafra olvida lulase lo masera ocean ra siraxi mara dimmo dia volto e otod te dilo sin sebel menutelang dia sal sebel gora sebel dia kapabelo otia ul magimno brurtia gid makmrega suliu el som mosa ni presidente e como de no se pes en silami o como hablar la open for discussion como delegata tobe Sularate al speaker maldito akot soal di ngo attention ngi de mortial toblo aigal toblo resolution blood adapter ngi relal session ngi aiga alo da toblo ng 2 million di language ngi mal kakoro se de aksalsiwa se agando sisiwa intentionally awana alone awana baro maigal two loans authorization loans ligera resolution blood adapter sel wana mo support approve and ratify the president mo loan 20 million ya imong adi authorize sa presidente mo baro 10 million maiga kakorosel approach and at the end of the day Brazil be allow in the amount of 30 million alakalwin igida mdengel wase albulel be allow adriga katal horamo lifted out of the situation the blarngira stoba al lomola pandemic mutrela bay mga bay mingi soy sarabel set makako di li speaker makada kada mo aware wase abel be allow di marayan the source akora di marayan modiak. It's something we need to bear in mind as the other will be. Augerung speaker tial ong three joint staff regid kirela copier machine. Akmanir was se taramal important equipment tial blay el malgire de los malgire ngarni le laging de galbol motmok lawyor. Yagida mdio sa iga mal cost kloa cost ni dial dil misil ma babier ma time ra staff ma idisira staff ma ul makora dingilu mo seguir so bring our attention back to some times ago rakblek dangar tiang ak masaw dra electronic system rteblay so whether do away from copier machine do away from paperless do away from paper do away from the time stuff consuming time or stuff kata cost of course nglangaria initial cost in the at the end of the day as time goes on mo ngere cost gid ne mo da sa do spela bier kada environmentally friendly le dia kada orimra other mo luka karak mungel bulu el lura babilngera olbira kululau at the same time dia mal staff gid el malmo or tertib girera gid maktingul mo seguir speaker di soal kora di emphasize se me de lutur kora bring attention to the mora electronic system. I know it's terrible kora technical and I think it's about time move toward a system that is much more environmentally friendly, business friendly, economically viable. A houseman other be allow speaker of Mansurata. Sula delegata to obey matingelo sea katara gotel more sam lore del mora I congress a inga gresel la besirak sababere tangaram sil mahale di debora record na digaul tang la more than 60 years old angaram sil mama o sin del yakim ngaram sil adi tal misil gimdu le ensera adengwa ya o misindra rada dirga kamu alta tilal morgorie delegata
aso el mo to ya kung that's not 20 years from now that young people mo sabihin nga i Congress o di akadil adro olbil madirek ladra blue tadir kam subel wase magarada senda siasing mangarangan mo aktim tanglia delia vice speaker ma florider mal auspendiga igangam mo oy tumutagay di sinda ala di kabul lo tagay siya dire da kan si dergira oy awul maktir kam mo dasa siya ka piera dir ka subel tagoy awla la nga misina news kamo delegate ra ngaramlui Speaker akmal di mamre dak madangan kita songang rang yang ani meeting. Speaker miscellaneous nga related al morsel state communication number 7. Sen lara blue rang ayaw. Disal misil mera ulal speaker lang ani sel bill kita medicine marijuana for medicine. Ile asa ni lakal with ang blora committee of the whole. Arang ayaw speaker adisa kalmo oteng tril waset temla pas raw resolution na olbi rang ayaw loldu beringi. Sige na communication team beringi. Ngani aku tarabil speaker let introduce ringi 11-4 oleh asa nerin mera committee ra regara CCA. Gumtas family mokte gergi tu igal toblol bil speaker ora wase ketemu yere kuksmi ka esel social funding speaker ndi ngora alam ka total dia ka sa dangi maktisa kalmo isi a direction ra kuksel 11-4 el mergol wase al baby ra time en blagan ngud research emru laureor ndi sel aradal tatakalo laureor uleng motokoy tial tokoy agora rulit el momal arngud lo baru ni speaker mo hindi sa kal low ice ra ka ang lamor niya babil nga kami tile ora ka wase al sab eledor gadi sel 11-4 sel tokora gaming leng dia kal ngarang observation ra kami ti ako na mlames sa conference ra president teng wa lakal support ni sige da ko mesro si ngani ate elele ka mo adadu kita ma presidente ko asmo di sel gukul to suet mo singe dringi mo ringi yang bibing asab el mosa selo sisil wesel do bang or not speaker india kal ngaranga ulma on tiga mo ay say waya al bol second time do rura o sisil do reor e ko mal mo plan arungo do research mo may gerogul ko ra ararungu dringil wasa igang maralungil mukngit mergoya mo decide wasa ngungil ma the pursue esel at the end waya bolla ka tutel sel effort rigid mau de sued wasa mo yere egu korasmi ga abe suludo mera uli public of palo akmuru tia speaker mo miscellaneous nga legi tial albangale der ang budget lil bol balon eguk maamru la resolution involve alone makti ogera question in meranga argumil mas kamo mta social question cell bol mereka covid-19 tel pandemic yung mga rabot albang la payment tay galon el podaharaw so igile speaker miscellaneous nga sulate al sulang delegate ng mga chairman CCA ungura sel tokora gaming o ya aku mereka sudah bilang ngogiu omule ka kadamla Rusia president dengan press release kalau auto de suelo sea dia kalau tu para gaming ngugil to delegate rai sel de blakatak le ngugil dia kabul kul doror ngi boda ka bosa la uldaso toka besel uldaso na tokora economy ma besuludo de mera belau makmrenga sule me chairman komor godi dia mo itergi komor godi ko siga dure se tiang ngara ngodo raile se edel momudo dua presidente girel di vision gidar delegate o siga dure e moria do del mono se ora plur belau maradar belau florider moi
Oi, kamusta to tial resolution na ura ta ku ngara ngoto. Wai se speaker ko milk la sel tokora marwana lo sisiu le sweda sing mosis bole laudo. Speaker ngaro sisiu observation na lo wai chairman ra CJ ang ramlui ngora wal tribal diga kura tira bol mar kadol to beringi mengwale agi burik der to kura marwana in paiso kal mo rolo mentira der hospital ke mo mdangel waseng in absence ra to kura medical marwana en telau do hospital lo aray gelkar el lo sisiu marwana lek mdangel waseng arinya ada dola era ngabar dalmeng en ding limited ligay del kar lom ko dung marwana en mos del lado spem mo se del mdenge ora so klik tel de swedelo sing ulma ki malaring il mea to ora udo da imong disil mar cloringa se to ora ukrul mang ay gida dire urang akora holdringa mi sa segi de press conference president o si sultame orang arinya ko ora urere kel melaulas ora iga service executive en ora wala kal time ungil dol top deringi mang akla amos isul mulu sababil leol lo se me de holder tiang e do mestrin motrib ora ungil musul time dol top deringi igi de speaker en aso alo batel ti al speaker maldimo speaker time le mo gamenderse le EPFM Ego Paradise I get program every morning ako mo on a radio kumil morsay yakmal ko ang mga laro ko lang ay kagidil mo dalingin dal ako bida ma mo dalingin dal belu embro ko tiro october program ko mestring kura lift tergidra bek tutau sel tutang arinya radal gol sem lulu ya uri ringi igel kas agora gospel songs ya uri ringi en dedicata birthday songs el mortiril ko tan siobil Mengkora kita to experience di unda sudah segi del other pela ul ngarti el telo ay gal betul mondai se lo bigi sera tuta morang sawi gigi den teli mengkora mo lalak larum aktivamente segi del ungil urere la segi del EPFM se ngar ungil la ministry la state e bekel tuta ul sal kora ramular ngul girela mang di gigi de speaker musuratan Sulai Florider aku li terkau ma chairman ACCA Florider relia committee report lo hace como rega teringin dia mo ngoi teringi kada consider aktire la mata presidente la autoridad birra arbitration ese atara le va pese lo do del bay e kida dir el muto mon ngaringa oil ngaria el muto el birra atetere la skera udo seguida urere de mon se ve del gabosa y el tablón dice de se de lo penra te al el mutter mo considera bebil ya como la musca de ligetra son solo surate al spiegare manita sechen mer kamar ade spiegare mal di mred spiega sea total esta sesión que era el tutao me mencionar eli se tocó eli me holiday y también lo hacen los holiday en el silsra ngasco Magda rogul adal mle celebrate teringi esa chairman ra yudra ako tial House of Delegates soal merang asulira kadam teng base mle obubu manne masang to activity ra agel bekal blue tigel ko ngrara yudra agel bekal blue I'm sure they did a great job to organize programs ra yudra ma activities ra ablurir by malsakal mutate ale congratulate tire mera sulira malungil urerir yo sisil time speaker kada akmaden wasa kada bekal delegate mal support taigal youth activities ra aigal bekal aigal balwap magada amaden wasa aigal youth games ma youth activities ada dil lungira tora heldra individuals madira heldra community maul makadmal direct to education makadmal merang asulir support tra igel bekal program sotiel way segidi igida matel masegitial laurora tora umra tora budget tra el al
el alta mandi kuningit ma sel dok kadapora sel bejil basil budget malungit ta support tra ang kukta kadonel maseng wakana ulo swirar governors ma senators olita mal support tra kuktora Belau Games lagi kita mesti se meral to kadanga sila atitual time mandi aigal klokola aiga dirgal wai segi de bring us together dirgal Malaysia arang rirar af attora klokol ma alsisaak lo makada makmaldi mo ni tra chairman sel da doktor mes sel nexel FY bodo mes ak ngesol mora tora Belau Games chairman like I said ang moral bring people together strengthen morality ra bulul direct especially tam kita nga alsel mong kadi soal shirage sularatial Sulang delegate tra Asonsorol. Nga dia kabong delegate tra corner ngatpang. Speaker, aldilungile mekil daw lol mura teleng ulder sira imara era kongi puya Okay. Kabo delegate tra Capitol amrgo. Malungil itasil sa speaker ako mapeklas. Delegat kibon sa no mention ayude speaker mi kutal te alle ko yang asuli ayudra ko ngaplura malgo ko elite tumlo wogan pig members exercise tomgokol makisa tuta le exercise liwek karablul muroko mi aktim na donate clubs ma atras pak seguida wal ko na arilim diswal kan kasulay tatir speaker Sir Abol Malegan di Estado ba traspakan bulgulo asem malklina blue. Atra blue na mo conscious ra environment hindi kasal. Iti kam kaya ng alko mga ikal manungin nila maksa ko mi kwadi suakal di o yang tile mo ko mga suli man wisdom happy you there eli tamle kaldibul ya governor mas speaker state tamno mga tile mga suli Wadi soal dia, ay sige gide wala mal shout out mo ayudra malgo. Let's hope wasa summer council palungil amul sumeng kuk mo mosin mo mangikay mo sulang speaker. Ya algomal to kas mo mamdang SR mamgo ko niwat. Sula speaker. Sula delegate tra amrgo. Ako rin traw ma delegate ang idom mo dire lo ko on certi kalaf. O musya ang isa kumrukor nga kama delegate rin iwan sa edel kayo siya setir malungit program kamo delegate o to Speaker tidak kal 15 menit mal 5 menit Speaker akmoy wertel quarterly report tidak kal wa sira mo tu ra aulta solo siga o do dia ya ako mesra fishing days Speaker a budget 2020 rirur a little bit over 7 million. Ya speaker nga kamlat kul wat yang. Dire kal lo pangke latkor o mengeder wa fishing days yakle medengel was genne minister MN red. Dire kal involve aigel a bilateral agreement for example wablu Okinawa. Ngaring isil agreement tetir me belaw men dobra siabal emera belaw nga langawa lemrael dingul tuy ra cloud ang erkit ma close erkit ngaring igeludo del gire del smoke a minister ablol involved sa del transaction speaker mang accuracy tiang ale a cloud ang nga katiga kalbor nga minister fishing days sa lomes ngingel number of days before the vessel day scheme a fluctuate what sell fluctuate before udol mesen look may there over 8 million elam la drop ngara 7 million speaker yaklungil tiang ada ara fishing days hindi tangara era krill belaw malungil ang atter gidra abulwadra marine sanctuary di crazy is for your attention speaker le okmongal to ko sell agreement talaps eda ka minister katamakarang ay gel gukte le the most or makarang at the stretch ng dilol mo will continue
malubal boringa te elel al mutel bes meso is blogiu sig der rail ratto kora fishing ako do si segre speaker more attention rakawe uling ta direction al girel te gidel toy sulati al speaker Edi amalwile delegate twangbu pega da mom lo meselgi gagida a chairman ra national resource lo oversee same com agote como di tal tora a trogusa sumum mare del start e gida o mesa che gidel bebira e ai malure la gagida del delegate ra blidio oi el kora tigib kora taru sura gal state government gire do siga al dure el mutel el gagara au ngir ko rule ma usasun me ablu el cabo de delegata tobe el namo we de mo do Sulate al speaker aktilira tara do session lo se sel ngari akora ngamu malubang ego el ngara ibobangko mal gora gora trigger gora environmental discussion ba al do akmal no chlorine sara takal delegate tara ibobang angat pam speaker mal accurate ungilul da subla lotbdi yes FDS self first day scheme basically gada di ultraura days omngeda di ngara currency belau based ra do batingira lara ministry level ra previous aling dirga kata nga sara erte tob e gora o mesel wase traria ngara tian dia but I hold them for the words for their own words to say kada di ultraura days angara outside ra currency belau mang anticipate lo say while the closer tial belau 80% ultra days ngara era krebe lau o sisbaudod at the same time arturista o sisbaudod by got two ways selmei in Clol Mora State. Yes, that was 10 Aul Makble raises earlier resolution was a ngaria loan 20 million ngaria borrow 10 million and dodakan 2 million el bulsel belau may gakat makararngi a source adi maral mudia namo uldo swala tol toy gati al mid saudra natural resources ngegide goldars ngei anamo gire lomdas ora development agriculture ma aquaculture ngei arole laudo within maritime el ngara coastal area in agriculture in Sebel, Muruk Legal Bebira, social revenue legal community. I think there are so many ways. The Girede de Lomes, it was a Ngararo, Mil Rolel, Edo Gada Gal Brisel Bela, El Manamo Bula Belaura, Rablals, Ra Loan, Mabaro, Sularate al speaker. Sulame gal delegata Tobea assign mo kami tira conservation ding ilang sa consumption ma additional ludo mo kamu ulale delegatra ngaralong elbo o delegatra blido speaker malungil itasil sel marbe kala dakti yes regulada di mengel waseng sel guk lo suela presidenta el altama do more with less. Di regal madingel wase avec l'issue avec la sel doreng sel dimblat que girela sabakler tokora udo el mosabel mongil busul mora bekla. Di information speaker so al share el mora avec la guk change la moderado sa tokora samum. Di gumda saiga maklubul gul information el bodo dingel wase kadamral mal aswar sel ngas ngasela in gamra tigel adal tira ngasel below poverty line. Sel census sel milgat mokra 2014 el sebedel masal wasing ara 5,179 el other along with tir tangar segil below sel el poverty line. If the break is still more household
kada mga durang 1,700 samla na mos will eligible gidel sel lifeline subsidy ngaringi igel uldasul molla al lelaudo del mesois hopefully igel maral mel albodorol mo gidel earnings ra government will provide enough funding for el mohel private club makti maigel araw les speaker mo close to trail information more an bolotingay kada madangali sel el tokora gaming makanabis el wasing mogora tilgib lungaw lungul kita kulia utusuela president adukuk madangal wasing ya oba ongeo lang o makala government mo madangal wasing kudamral budulgel di eslong el lagal gukul bornga igel ngal sang selaw do el luri ultime e bolsiogolem el guk podosi galon el gidel kamal saule speaker sula delegetra kalolong ngabo delegeta beliau Aman saule spigere seguida ul kadum sikro lel bosiga beslu do kadum bilat ke tiagil ligar obrul samun el musel triste borga beslu do krumul trasel belau bes gautel modo dura el goma a chairman la CTA el girela igal el bil ku abo do reg el niamal lo sigue melut lo siga beslu do de aquel de mrer time mugagida floride ku tirem la momsaudra ukto regla marijuana edo mesengi direu la igel baldo betlad bal betoga igal resolution na memdad algora dimsada momla udo momlenga udo ma ngalakel bakwa direu la mobgik di mboklo nglo gubeng gem ma tigal mbotega tel ngatel sel tikingem mo se mobla kanude o siga rugul ugle mo siga besludo ma kumo se gidi speaker Unania azme mesernaka gukkel tal ludo dra cross act ligera siobai el talon tiagil mala elang e quasi talon tu aplangil mala siobai tir e gora vida kal mul rogui to gora na bovgi ko septia kala ul men kal mul rogui lon le se lo legal siobai tir aplangi o batel ludo mo se tetelel mo dolwit Mudira sa Palau National Development Bank edo cek wasa ngagang meral tukol waisi masum meral tukol waisi tiagid buk meral mil bes approval ni melakal boldrura o sisiu tukole ada aplalon to special angalela do rogul el brula sia partir ongerun speaker sen ligera NHI tel do insurance mora executive check up Adidu asing sabed los perngira outsider belau di sel duk tanga sel belau ndak sel los perngira malagal private el toktang agal ding pas los perngira tel hospital e obaga private el toktang et quasi mospera MSI ai litti ai tel executive check up seguida ongerun sel guamo speaker mon guamo lobong lakti sao tegin digera belau games ngia el time njaga ada velor todo ma njaga ada mesois ma que normal ngala de sisiu todo el betlad hablamos scarel de gasves la diger porque yo solo como strap tokal adma tiene gokol exercise mo ila bdgir ma tretal mo gasves le ala nalgedam te direct le diga la blay en school le bay ma gidam do sisiu mo la ma o como la adra o como la MA Ako mo se speaker sa ludo la NCD fund la edel tapri o maseo tiagid ligera belo games la kalwira siya mal tigib ko ludo la lendagal nga aparte tiagid NCD speaker la exercise nga prevention kado tirak lagi el bekul ulmal ul ya akol parte nga sel exercise amam sa le speaker timo seguidi sula delegeta beliau short recess Asesina mon me Florida de Wandori de lang. Hoy se speaker otob da orang ngaring aswar. Kamo delegatra ngatpang. Speaker ang katamasa ka daw de nga ka kumusay kalba bilingi de ay kada kal YDC raw daw dol ngal mataf. Ditigi dakir. Ay gel girel new malubong collectible. Kami da pora attachment L or I L. Sa Eagle General Fund receivable sa speaker over 3 million
audo dul gide del mai endin dir ka katangay ngaringa airport ngaringa landing fee airport space rental ang tigda gisang malklo ngaringa audo dul ngara 1.8 million raba tora PPEF el kumulo ase receivable ma-question akmo ay gang ngargere evya kalmi total amount ringi 3.08 million over speaker maldilungi le appraise ay gaigi de abol sepete takay nga sew under the leadership or how romdas wase how can we collect leng bilaw daw del made el gidel merkit so lang attention speaker Manuile otodum akmo litra chemela finance ma ways and means mo de invite a minister a finance o que era que de los seguen gidel o PF Florida O speaker ngaringa members will announce a schedule already ke time. Jadi kita beli liu lah soal announce. cabo delegate brilhou Speaker siya gisel uror gidra ger omrul sumom lamo merek akamiti report mang arada dimo masang aklu ke do uror ngi sulam o akler ga amo murtagi mong mosibel mora ular aklugo ni di masai araben include tigel dia kasumugir di ni dil sain sil brand Florida Always speaking kora diga adal soal mo adu make a motion de recess el telure del mutra 10 o'clock lu. seguida moción en base a vender tigel con en bon waisel du hoy on top la moise Florida